Sebelum ada kulkas, gimana caranya orang dulu simpan makanan? Nah, mereka punya berbagai cara kreatif untuk menyimpan makanan supaya nggak cepat busuk, walaupun dulu nggak ada kulkas. Misalnya, mereka menggunakan es, garam, asap, cuka, madu, atau rempah-rempah, dan juga tanah liat untuk mengawetkan makanan. Abad pertengahan, orang simpan daging dengan diasap atau diasinkan. Cara-cara ini dipercaya bisa menghambat pertumbuhan bakteri dan jamur yang merusak makanan. Selain itu, mereka memanfaatkan tempat-tempat yang sejuk dan gelap, seperti gua, gudang, atau ruang bawah tanah. Nah, dengan gitu, makanan bisa bertahan lebih lama. Kalau zaman sekarang, masih ada nggak ya yang pakai cara tradisional seperti ini?